Esusɔ ŋkeke ene ne Ghana ada akɔ ale be woatia edukplɔla kple eƒe ŋutimewo alo members of parliament le eƒe dzinu ya me December 7, 2024 ya ko. Ko míezɔ mɔ yi ɖe teƒe geɖe ale be amewo nɔ woƒe susuwo ɖem nɔ gbɔgblɔm. Susu ya ta woada akɔ ne NDC alo susu ya ta woada akɔ ne NPP alo susu ya ta woada akɔ ne pati aɖe o. Ta míanɔ to dzi ne míase woƒe nuƒo ya katã ne wo gbɔgblɔm woƒe kuxi susu ya ta woada akɔ ne pati aɖe alo susu ya woada akɔ ne pati aɖe o hã ta míase ɖa. Ekɔdada ye la, enye amegbetɔ ƒe ŋusẽ yi ke na kɔ da akɔ. Ta ame ɖeke megablɔ be o ewò mègada akɔ alo mègawɔ eke o. President yiwo ne le zi dzi míawo ye tiɔ. Ẽ, fifia xexea me sesẽ ne mí ale míatsa ame aɖe ne míakpɔ ɖa be ate ŋu na enuwo nava anyigba na mí vie hã. Míawo mía si kie ye míkɔ tia president hafi wole zi dzi hafi va nye ŋgɔgbenɔla ne mí. Ta yi fia edze be wu asi ye akɔ da akɔ. Ta party yi ke kpɔ be menyo o la, heyi na va yi vote. Ame ɖeke megagblɔ be mekɔ party wu do o eye mekpɔ kewo ta yi mele vote oa, ekema mele eteƒe o. Nyemade ne maha me elabe dɔ wòwɔ va yi. Ame evea meva te yi dzi ne mi o. Vɔ ne le míaƒe ʋenyigba dzia, míele xaxa me ale gbegbe. Eya ta made ne maha me kpɔ be ava yi dzi ne mí hã. Enye nye dzideƒo nye be ne yi xemie nafa ne mí. Tavatse kafla NPP party ne va le zi dzi la, ena yi xemie va le ele shifting. Enuwo va le asi xɔm ne mí too much. Gake ne NDC va la, enuwo nɔ normal. Ta enye medi be mía vote ne NDC míagakpɔ ye hã la, ne menyoa mía divert NDC NPP. Togbɔ be ŋutɔ ne lé ŋku ɖe NPP kple NDC ne NDC le dzi dzi la ŋu bɔbɔna vie wu NPP. Eta ko míawo mí ʋiʋlim nɛ ɖo. Eta nenye be amewo ase egɔme nu ma, ne mí wɔ kie ye menyo oa, mía forget NDC, NPP, míada akɔ ne party bubu míakpɔ la be ale yi xe miakɔ nɔ ne mí hã. Because mía viwo kple míawo tsɔme woawoe ma. Matrɔe kura o gake mi makpɔe hundred percent o gake edze ɖi na mi vie. Ŋutɔ kple mía viwo la, fifia wobe ame aɖe nayi. Ne woyi suku fia, ame aɖewo anɔ aƒeme. Dzinu eve hafi agatrɔ yi. Eye suku ŋkekewo katã woatrɔ. Nusɔsrɔ̃ megale abe tsã ene o. Emawo me emawo tae míawo míeʋiʋlim vevie ɖeviawo gbɔna le tsɔme. Ta ame ɖe ŋku be míawɔe ne nànyɔ ne míawo katã. Be ale sukudedewo le tsã va yia, woate ŋu atrɔ mɔ hã woagbugbɔ ɖe ano enɔnɔ me. Kple Ghana dukɔ akpe ne mi. Etsãtɔ nyo wu. Sukuvi xexe ya li tsã va yi ɖi. Ne lé ŋku ɖe eme akpɔ be enuwo zɔzɔm le ɖoɖo nu, ɖeviwo hã zɔm ɖe gake he wokɔ SHS vɛa, ɖeviwo gbugbɔ gbegblẽm ɖe edzi awu tsã.